kuthiwa kabithwa yandwendwela but iyalimaza iyabulala sometimes. Yo. Kuthiwa kumhlekazi awuthi izolo nje masithi lizolo thina apha eKapa sidlala ifoni mos thina apha eKapa siyahlamba okududumayo hayi bawahlamba uthina utyi ahlala still kanje awuncokoli nijongene eqapha endlini Yo. nongalali unless balenzeke ebusuku yabo umhlekazi athi ebusuku engaduduma ke nilele kanozithini Yeah. akanasebi malicious mana bafuna ube nthetha kakhulu Yeah. but yenzekile into yenzekileyo yabo ya kwabe ngekho mnandi ke ukuhlukana kwethu khanye nethetha ya ngicimba fana izinto zaba right yabo Yeah. yeah but khange zibe right to at all instead of bazibe right kwasoka kangathi izaba kubi Yeah. qonde hayi man wesinyawo Okay. lenticwa because umuntu ongathanda uthetha mina Jamani yabo Yeah. Ngithanda uthetha ngithanda konwatywe ngithanda kunconywe yabo even noba siyaselele endlini asihamba hambi ngithanda uthi tsaba kogathi khona ingxabano does distance nabantu abanjalo Yeah. up to 2024 but ke ngoku up to 2024 xa phela nsithi hayi ndihani ba right from a depression Yeah. TB isikhunga Okay. then we have to be like be out of the game Yeah. then esibhedlela for 2 months Shit, sorry man. then sendihlalela vele already masikwalanga Yeah. then uzothatha ulead up yahlala eStern Cape ekhaya eKomani Queenstown for recovery so i-depression uba ne-suicidal thoughts ufuna uzibulala into okudala icinga so la ne-anger nabantu umuntu ndiyamphoxa umuntu so abendlini anclean kumdaka abendlini nami andondlula ebhedini sha kunjalo ndixeleke nje andityi enough ndehle wethini so I think naloo nto yoba ndibanjwe yi-TB it's because of bengatyi enough ngazoyanga because of ucinga kakhulu Yeah. ngxila ndingxilela apha komehokini thenga utywala ndiziselela just to cool down to ease down but I'm making things worse Yeah. but ke umthandazo uyasebenza because bendithandaza andifunda iBhayibhile then ngicule ngasenkonzweni because sikhulele ecaweni masikhaya enkonzweni epostile sinabasepostile so ngicule ingoma sepostile la grand kanti zawathekwa yi-TB so bengiqala ugula life yami for the first time so ngabomhleko umuntu Jamani xa egula akacelanga ukugula sandagula life yami khona ngizogula ngasenemdala so ukugula ngagula nobumncinci nobumdala urich uphuwa uzawugula qha so abantu mabazijonga apha phandle depression iyabulala it's a demon. Ayiqheleki lawo dudume Emakhaya. Unethe ke ngayo cima phone yonke nisitsha off ifone TV yonke nikhupha ibhetri bobulele funeka uphakama ukuhlala kuthiwa kulalo ithini into yalana because mina ndiyazi bra nikhulele apha kuthiwa ngumhlekazi nami ndikhulela andiyazi lawo iqala ndiyotoka pha yabo kuthiwa ngumhlekazi funeka umhloniphe awutyi notya funeka ungatyiwa ngaphekwa until ade igqithe lawe ungatyi ungaphekwa ungatyiwa why funeka respect because yakubetha yawundwendwela lapha kuwe kokwenu ifutha kabithwa yandwendwela but iyalimaza iyabulala sometimes kuthiwa ngumhlekazi awuthi izolo nje masithi lizolo thina apha eKapa sidlala ifoni mos thina apha eKapa siyahlamba okududumayo hayi bawahlamba uthina utyi ahlala still kanje awuncokoli nijongene eqapha endlini nongalali unless balenzeke ebusuku yabo umhlekazi athi ebusuku engaduduma ke nilele kanozithini ke but uba wenzeke emini okanye ekuseni pha ngo-8 before uvuka sovuka undlela ukhaleza ohlala efront so kwenzeka ntoni ngoyifa awuthobelanga yonke lo iba ayithobelanga lo la iyakwazi ukuvisithela kuthiwa undwendwele ke ngoku ikubethe yabo maybe kukhuphe phandle kusuze boom uyotaka phana obuhlela phansi so ufuneka uthathe ichance uthi uzayibona kuwe but oledi uthi ke xana njengoba ningayazi sizelwe apha sikhole lapho uthi hayi iyakubona uba wena awuyazi but if wena uzalwe pha uyayazi qha uyazolisa hayi yakubetha because kubethela lento uyayazi uba funeka ehlonitshiwe yabo so into zapha strike manje into yase-Eastern Cape strike iba ngomntu ebeke ngathi obeke wabethwa eDelft ndivile ndabona phela ii-pictures lapha etown beke kwaphapatheka istand somntu phaa eGrand Parade ndiyibonile ngoba abantu bane-magic okanye indalo leya kanye hayi sometimes kudlalwa ngalo man kudlalwa ngalo
because kuthiwa xa likubethile nje izolo phaa nje linormal likulimaza likubulala sora qha liyakubetha nje. Okay. Kufuneka ufunelwe umuntu ke ngoku zakunyanga ke akukhuphe zawe inqatha igqirha yabo. But kodwa uba uthunyelwe ngokudlalwa ngawo ukuthakatha yakubulala. Yo. Yeah. That's crazy, man. Yo. Yeah, it's bad, yo. Yeah. Into needs experience. Enzalelwe eKapa mla. Yeah, man. It's one of the hottest days, man. Yo. Otherwise, hello everyone. It's your boy Kaufman. I'm out here in Cape Town. Later, Barcelona, Machicho, Meklau, getting Paul. South Africa, man. It's yet another episode of the Black Couch podcast. Kushushu bafet. Yo, it's very hot. I don't know how we're gonna go through this episode, but we're gonna make sure that we deal with a lot. Yo, I'm trying, man. Liando yisa mnilanga. I love summer, but yo, liando yisa ilanga. Yeah. Shout out to Ikecha, man. Shout out to Ikecha, our Wi-Fi sponsor. Check them out on www.ikecha.co.za. And shout out to my team, man. Abanye baphangele, abanye benza into zabo ngoko. But thank you so much, guys, for walking this journey with me. And make sure you get your tickets, man. Event ka Mr. P on the 28th of February. Yenzeka birthday celebration yake. We'll be posting some of the performances from the previous one that we did shoot. I think it was, 2024. Yeah, we're going to post some performances so that you are sure what to expect. And it's just unfortunate because I saw a statement or a press release by Stix Makasana that he's no longer coming. But there are so many incredible artists as Obezupa. So don't miss out, guys. Don't miss out. Please check it out. Get your tickets right now. Otherwise, unfortunately, I won't be attending because I'll be in Johannesburg for Isoto Derby. I'm a fans to Kosi Fan TV. So basically, love you so much. And shout out to every person in Johannesburg who's always making sure that the safe and the grand yonge way imnandi yabo. Otherwise, namhlanje we have a very interesting guest. Yabo. Last time you were here, you were behind the scenes. Yeah, man. And you came in as a manager. Yes. If I believe. Yeah, okunjalo. Yeah. It was 2022, ne? Yeah. Yeah, I think I got other things. I don't know if you had confirmed it. But I want you to take me back to that day, bro. Like or rather that time. Yeah, bo. Yeah. You were managing Sisno Kwanda. Yeah. How did that come about? How did that start? Okay. And was she your only artist that you were managing at that time? Okay, into enzeka mos ne. Okay, man, ndiqale nje apho benhlala khona benhlala eBhekela. As and Cape born again khulele eKapa ne. But I've been moving around the Cape Town. Ibhekela is a Philippines apa okay. Goal. Oh yeah. They actually there. Ndizalelwe eKhayelitsha yabo. Ndakhulela eKhayelitsha. Secango siyahlala ne. Ngasemarikana. Okay. Siyahlala ingase one up kanene. Ndiyazibhidanisa yeah. So ke ezibake ndithi ke ndizalelwe eKapa nakhulela ndizalelwe eKhayelitsha side. Yeah, then take xa ndithi Ndlundlu ukukhula ndayakhulela eCrossroad ke ngokubomba bam bonke la ke Kasi. Yeah, eMgababa kuthiwa Mgababa. Yeah, section 4 hlele Boys Town hlele uNathi hlele Eveza kakhulu yabo. Then ndamove na ePhilippi ndimove eCape Town. Ndabuya na eCryphas yabo. Yeah. Ndabuya naya eStrand enomzamo elwandle. Yeah, eSelore Spas nearby phana. Yima bhuti ezininzi ezindawo zibalayo. Into le movie sayo. uOledi. Okay. Oledi ngumuntu webusiness. Okay. So Oledi wami if uyabona apha ne isixesha lesibehlala emikhukhwini ne. Yeah. If uyabona apha ibusiness iyalekisha ngoku. Move to another place ambile ba intsha. Like occupy space. Okay. Like liwe kamalema. Koma kokhiwe ke spaces yeah. Ibusiness yami machityombe yeah. Sorry. Oledi uzamove phana ayohlala pha. Okay. So sihlale basifunde basichinje exesheni uvictory business yami nalithile. That's why siye sazula kangaka eKapa. Yeah. So try no migration.
Yeah, into move from one yeah. place to another. Yeah, Yeah, into enjalo. So besenza Yeah. lo way so ikapa niliphethe Mbombozone yabo. Yeah. Yeah. So ibamba Okay, because sure. yeah, Oh, yeah. Sure. So ikapa niliphethe kanjalo ke. Yeah. But ke sahlala eBhekela ke then samuva ke ngosahlala eDelft. Okay. 2015 olethu fumene indlu ba 2015. So mina ndashekela eBhekela. Yeah. So ndaya 2016 ndivisithile siqha kwamnandi eDelft ndahlala ke ngoba edlaleni. Okay. Ndashiya ukuyama eBhekela. 2016. 2017 phana. 2018 in phana 2019 ke ngoku yadibana kwami neartist le. But ngingayazi ba iartist. Dibene naye izintombi. Okay. Yeah, dibena ndambona 2017. Okay. Then 2018 andambona. Then udibana 2019 then sancokola ke senza grind. Okay. I didn't know by artist. Okay, nivane before yeah, yes. into Okay. yeah part in entertainment yabo. So ke ngokanthatha nse studio after record khona ku 25 kWX. Okay, go X, yeah. Fear for call yabo. Yeah. Then ke andazi seko Wax ke Wax andamkele ke ngizandle eshushu umuntu onobele Wax. Yeah. Asithetha hayi man kwakuthi maso Wax. Siyahlobana ngudlomo lo ngumadiba lo so pitch. Yeah, so ke kube mnandi kube njalo ke. Simane siya ke yabo e-studio. Yeah. Then uthando lami lomculo lelakhula ke ngoku. Yeah, so nami ke ndisuka kwifamily yenza umculo. Okay. Background yami I come from a family that do music. Omalume, umama, umakazi, utamkhulu, umakhulu yonke lonto le. Malume mama he was a choir master. Okay. Yeah, epostile. Even nasesikolweni babesenza umculo kwi-choirs. Okay. Yeah, so ebe good malume mami ke emculweni kakhulu ebe choir master. Ebe good ke efakeni ingoma inotes yonke we ebebetha yonke iwe yabo i-tenor, i-bass, i-alt, i-soprano. Yabo M10 ne-threads. Yeah. So I think into yomculo ndincanca ekhaya efamilini. Yeah, but ke ngokudibana kwami no sisters ke uthando lwami lomculo lakhula to another level. Okay. So ndazibona sensenza le way. Okay. But ke ngoku so she was your first artist to manage. Yeah, first artist. Yeah, ndiqale ngoku ndiyamsupport yabo. Okay. Just came medium le. So ndithanda yenzayo ndizomvalela ngaphandle. Yabo because of ndifike esenza le way bengayazi nami. Yeah. So ke iqale kanjalo manje ndimpusha. So zithi out izami zaseJoburg ezinye ziseDurban zithi no manage to manage ngeke ukuthi umuntu nje umsupporter as boyfriend and girlfriend because unesakhono sale way uyenzayo so ngaya kude step by step but ke thina saguide thina bo sozokumonela amazulu amajita. Yeah, so motivate amajita aseDurban naseJoburg to do it. Yeah. So I did it ke 2019. Then safumana interview Radio Sibonele kufunda Intshwanti. Okay. For the first time I was in studio on air like so nabona hama niyenzeka lewe na motivate yabo. Yeah, uthi uKWX wamfakela ivideo yakhe ka Thank You Mr DJ ku Tira. Then uTira bamthanda bo. Yeah. Bazaya ngapha no DJ tools. Yeah, no, I think nomnye umjito wesibini kodwa ne. Yeah. Ujeje ibhoza. Yeah, bayingabo boyithula manje unokwanti number 2 omnye number 3. Siqha kwayiwa ke ngokuphana eDurban ke ngenxa yeCovid sorry. Okay. Yeah, so namani nama naye ke ngonokwanda like naye Bush Radio pensa na kwa Ace. Si kwi meeting about le trip yabo bezayithatha baye kwi entertainment Afro entertainment. Yeah, entertainment yeah. But akwenzeka ke. So ndaqonda hayi man xa ndihamba indawo bengaqondanga uba ndingafikelela kuzo let me stick to this thing bithethwa ngamajita ndiyenze ndibuze amajiteni leliphi igama enolisebenzisa Entertainment Connect Record or Entertainment Connect Record athi amajita noma sibenzise la connect sifakele u-S simye ku-connect sithi Entertainment Connect Record kusho la majita aseJozi aseDurban over the phone sithethe efonini sasabonana face to face so iqale kanjalo ke ibrand yami. Yeah. So they test apha kuye usisters ayenzeka manje. So that time nihleli nikena nahlala phansi okanye nine pillow talk na thetha uba mhlawumbe okay this is what I'm going to do okanye vele ya automatic yazenzekela nje. Yeah, and also when you are establishing ke ngoku entertainment izenzekele yeah then saphenza sathetha nangayo ba hayi man let's stick to this. Okay. Savumelana. How did you respond to that? Uye wavuya. Yeah, wavuya bo sawu testa nathi boss ibone start sibekiphi we testing waters but bengayazi ba income yayizihamba yami bench.
Yeah. Yeah, so then that's why ke ngona end up nsiza naye up. Okay. Was invited yakhalela uthini uba interview Yeah. kwi podcast yakho. Yeah. Since abukambona sihambile sibheke ephi kwi Sports in Studio. Yeah, apho sasa recordwe IVT, shout out to IVT. Yeah. IVT pause. Yeah, it's got beats for days. Yeah. Yeah, the KWX wakhona ke bephuma esibani umjida wasikhawulela Yeah. lapha. That's where we met with Trusted SLK. Yeah. Yeah, Tswada, yeah, Trustwana. So we became friends, Trusted since that day. Yeah. So we changed the conducts, yeah. So we even recorded ingoma na nokwana P Bridges Academy. Okay. Yeah, because now almost now I think we were part of that must now. Yeah. Yeah, so benhlala kwalanga ke behlala kwalanga At that time. at that time. Yeah. So like from, let's say you say you met her 2019 Yeah. and probably started working when, which year also thing like officially ngothi yaspan. Oh, singathi sibala kahle 2020. Okay. Yeah. And Because then- I formed it in 2020, very brands I formed 2020. Okay. Then 2023 ke qonda hayi mani iyahambela lewe. Qonda hayi man, let me establish it ke ngoku yabo. Yeah. Registration official, but Okay. we're running it online. Okay. Yeah. So by that time bese niqhuba ngoku she was here on the couch. Kuba ke ngoya simane I And then you went for another year, let's say from 2022 to 2023. Like what was happening that period after the podcast? Like what are some of the things that you remember happening? Yeah, but with the movement. Did the movement exponentially grow okanye? Yeah, i-movement ndingatsho ndithi ikhulile even though bengekho lula kwahlande inyuka up and down yabo yazi into business ihamba kanjalo. Yeah. Because like up and coming artist most of the time Osmani izinto you can say you're doing it for free because the komali most uzayifumana yabo. Yeah. Yeah, because now saqinisa i-fan base yakho. So uthengisa igama lakho in order uba nawe uzokwazi bangomso ukwazi ubhatalwa. Yeah. Like artist ezinkulu. Like umzekelo o Tira kanye MT. Nabo zabavele babhatalwe immediately. Yeah. Athatha ixesha bakhula. Then batsho bakwazi ubhatalwa. So bensenza lo mina naye yabo. Yeah. But kodwa bekhona amaqedi sibani siwafumana. Yeah. Like maybe 300 for performing one song, 350 yabo. Because before besikade performa nje. Yeah. Yabo, just market and promote it for building igama lakhe. Yeah. So ndiceba uyawina nami ndiyawina. So sonke kule way. And Yeah. siyastika yabo. So that was our idea. How was the situation when money started coming in? So we managed guess fumana maybe performing one song for money 1,000 maybe yabo. Yeah. Maybe performing two songs of money 2,000 or 2.5 or 2.7. Yeah. So nabona hayi manje utshintsho lenzeka ngoba because we started from nothing. Yeah. Just nje for free sikhuphe imali pokothweni. Sikhwele Uber sihambe sizele pha. Siphinde sizityele pha ugqiba ke sizithengele into zotya sizisele kugqibela uperform. Yeah. Siphinde sizigoduse imali yami. But ngoba sekwazi ngoba sibhukhwe ke ngoku la sifumane izomadlanyana yabo. Sizothathwa nge-Uber ayosibeka kulo event. Okay. Yabo aphinda siphinde sigoduke siphinde simali accommodation yabo. Yeah. Like beverages qha yabo. So ndithi hayi man yabona le nto motivate le way. So let's keep on going. We'll never know bakwenza ntoni ngaphambili because Yeah. khona umehluko. Half a loaf is better than nothing. Yeah. But like at that time, how was the balance? Yeah, because remember, kaloku, you guys met as lovers. Yeah, I understand. And now you are doing business at the same time. Yeah. I know a lot of people, like in general, they would always say, "Don't mix business with pleasure." Yeah. But I believe that they can mix if they are well contained. bayavana, Yeah, I yeah. understand. Yes. It has been proven for so many years and years and years. Yes. Hence kubakho lanto kuthiwa hayi le family kakade umama wami notata wami babezi artist. Yes. They built something. Yeah, I understand. Ngiyakova. It didn't go as according to what society believes it's gonna go. Yeah. Like, yeah, I understand. Sure. Man. So like, how was it for you to balance? I'll ask you because I can't ask. Yeah, nah, I'm with you. For you, how was like balancing that whole thing, going with events, should meet artists also, Yes. exchange contacts and all Yeah. of that. Would they go through you or they can also like go through not directly? What was happening? Yeah, besihamba siya kwezo ndawo sidibane nabantu exchange numbers.
Yeah, so sometimes besebenza benayo ifone yakhe nami nayo ifone nami sometimes ilahleke yakhe ifone siphethe sisebenzisa ifone eyi-1 beku right makungekho nto Yeah. yabo yeah beku right ingekho nto bese ngabantu nje abazizamelayo impilo yabo Yeah. yeah nathi asithatha intweni siphuma kwifamily ezingathatha intweni Yeah. sizixele ba one day sabasentweni Yeah. because yeah she's very talented yabo yeah she's une voice dope yabo yeah be vocalist enzwempu Yeah. yeah but ke kwenzeka ke saphetha ke ngoseparate ke ngoku. Yeah. I was actually going to that. Like, how did that happen and when did that happen? What really happened? Hey, it was 2023, man. Yabo. Yeah. So a year after la podcast. Yeah, 2023. Okay. Kulapho ke yosesa yonke into yayeka. Yeah. Yeah, wabuyela kwabo ke. Did Edaft. Mina ngashaka pha kwalanga. yephi eqale yayeka ibusiness okanye? Hayi yena nje sayeke yethu into ebesiyenza Okay. stick. Yeah, Ngoba yeah. kuphela yonke way. Were you guys engaged? Because I think that's njalo. Yeah, sort of yeah, besi engaged. Okay. Yeah, engaged. Yeah. That means times it sasizapha, be, that means it be tough kalo like ibiqinile. ibiqinile. Hey saziwa abantu abaninzi. Yabo. Yeah, I don't know Yeah. man, I cannot lie yabo. Yeah. Kwavele kwenzeka. Was it a thing of like all of a sudden things changed okanye into kakade bisiza qa imani khula yabo? Ndiyazi maybe on her side noba into bikade ikhole isiza. Yeah. Yeah, because nawe lam side abengekho ngxaki mina ngenangxaki. Yeah. Ben supportive ndimthanda umuntu kakuhle umuntu wami yabo. Yeah. Yeah. Was it malicious okanye khona lanto yoba ikuse ibe malicious into yabo ibe kraka bekhona ezawiqomba hama ne hayi we've outgrown each other ba grand namzo ba grand? I cannot say be malicious man. Andifuna ube ndithetha kakhulu. Yeah. But yenzekile into yenzekileyo yabo. Yeah, kwabe ngekho mnandi ke ukuhlukana kwethu kind nethetha. Yeah, ngicimba fana izinto zaba right yabo. Yeah. Yeah, but khange zibe right to at all. Instead of bazibe right kwasoke kangathi zaba kwaba kubi. Yeah. Qonde hayi man wisinyawo. Okay. Le nticaka because umuntu ongathanda uthetha mina Jamani yabo. Yeah. Athanda uthetha, ngithanda konwatywe, ngithanda kuncunywe yabo. Even noba siyaselele endlini asihamba hambi. Andithanda uthethisa abakho ngathi khona ingxabano. Does distance nabantu abanjalo. Yeah. So ke ngondikhathazeke ngokube ebhlungu ke ngoku yabo. Yeah. Yeah, then andifuna ukube ebhlungu yabo. Ngikhathazeke kube ebhlungu because nami andifuna ukuhlungisa omnye umuntu. Yeah. Because I believe ba lanto xa uhlungisa omnye umuntu yabo okuncedayo umzekelo okuncanyayo backstab yabo kanye uthini uzibizela ibed lakhe because xa ukhathazeka wena Jamani ukhathazeka neenyenya zakho. Yeah. Hamba kulo mama akho nabakulo tatakho. Yeah. Then xa ke ngoku ndehlelo izinto ezirongo ndithi maybe izinyanya zindifuni kanti noma ndilwa nabantu engalwa nabo. Okay. Yeah, so funeka sijonge singabantu into esizenzayo. Yeah. Yeah, but ke ndibulela nje ba ndina continuish Yeah. le journey yam because I believe it's a calling. Yeah. Hayi into bengekho lula 2023 ndaphathwa depression. Stress to depression. Yeah, I was actually about to ask you, how did you take that whole thing? And also, when it comes to work, like, were you already managing other artists at that time? No. What was the case? I was only focusing on her, Okay. on building us, on building her, on building us. Yeah. Yeah. So, and about the depression, very stress to depression. Yeah. Yeah, I used to say, good time, and lento le into yabelungu le depression. Yeah. Ayo yethu thina bantu bamnyama, thina somelele kakhulu sistrong kakhulu for le way. Yeah. Kano ndiyaxoka man. Yeah, iatheka nabani le way. So bengade nala attendance and basekhona abantu abanala attendance by lento yabantu abamhlophe white people. No, it's not for white people, it's for every body. Yeah. Yeah. So ukucinga kakhulu ingqondo yakho ibephansi koxinezelelo too much. Yeah. Fumaniseka kuba hey akwazi uhandlisha le way. Yeah. So I started to like in this distance abantwini so lokho ngihlele endlini. Yeah. But like how was your family at that time? Like were they support? Because I have to believe, but like when you are engaged, at some point it did involve families to say, okay, I'm not go mama kanye tata, I'm getting engaged to ubani. So that they know whenever like you are ready to say hayi ndiyachata ngoku, like wawuyithethile. Yeah, I did. Yeah. Yeah, baye bothuko kwaba yenzekile ngaloo ndlela enzeke ngayo. Yeah. Ba believe but ke funeka ba believe. Yeah. Yeah. And then it's a very difficult question to ask when I thought, because I don't want to sound ignorant, yabo.
and I also have to be sensitive. Yeah, because you are talking about the depression. But I do want to ask you, because knowledge is power. So when you teach me, Oganye, you make me aware. Then next time, so yes, but okay, this is how it goes. Yeah, so you get diagnosed with a depression. How long do you take to feel okay? When like, how long did it take for you to like accept your okay, this is where I am, Goku? Yeah. Then I accept up go 2024. Yeah. Up 2024. That's recent, most. Yeah. Yeah. Yeah, up 2024. But ke ngoku up 2024 xa phela nsithi hayi ndihandiba right from depression. Yeah. TB yeziphunga. Okay. Then I have to be out of the game. Yeah. Yeah, then I esibhedlele for 2 months. Shit, sorry man. Then sendihlalela vele already masikwalanga. Yeah. Then azothatha ulead up. Ayohlala eStern Cape ekhaya eKomani Queenstown for recovery. Yeah, but ke uLes Lord ndadibana noLes Lord ke ngoku. So abefuna bande ndimmanage. Yabo, abethetha nami kwi-socials umjito. Qanda ana man andisafuna umanage iartist man ngenxa yoba kwenzeke lanto beyenzeke. Yeah. So andifuni ke ngoku nenye artist ndiphinde ngixabane nayo ngenxa yezinto. Yeah. Yeah, so which is umuntu uthi ucela ummanage umpushe the way bendipusha khona iartist yam previously. Yeah. Kanti lo muntu uzofuna uba anyuke ngam. Aphinde ka izinto zihamba kahle boom anshiye ecaleni yabo. Phinde ndibe nenhliziyo ebuhlungu yabo. Yeah. Andivumi. Qha manje ndancenga hayi ke ngiqonda hama ndimteste nami. Yeah. Yeah, because mina bene-vision mina yabo ngale way from start. So andimpusha umjita nyani ndimpusha nise-Eastern Cape yena ulapha umjita ePhilip Cape Town. So senze kwenzeke nyani ndibona hayi man hayi senayo lanto ndanayo kuleya artist. Yeah. So let me test lo mjita ndenze observations yabo. Hayi suppose hayi umjita ndimbone lo mjita ogrind yabo. Yeah. So ndisebenza nayo lo mjita ke ngoku yabo ngoku. Yeah. uLes Lord Lazola Magwebu. Okay, I think it's the guy that you referred to me, no? Yeah. Okay. Foreground. Okay, yeah. Open mic. Okay, Yes. okay. But I think yanga yedwa bakhona nabanye abasebenza nabo. Yeah. Naye. Yeah. So I think it's part of 4x4. Yeah. Amameta my2 abangamajita i2. Yeah. So ibendim ke ngoku. Yeah. Yeah. So like, how was the transition for you ngokuthathwa olethi libuyisela emakhaya? Like, how was the transition and how do you keep her like born motivated by like, yeah, I'll come back, I'll make a comeback? Into enimotivateayo athi abantwana bam family yam mfethu. Yeah. Because ndibathanda abantwana bam ndithanda family yam. Oh, you have kids? Yeah. Not with her though. Ndibena senabo abantwana. Okay. Umama uyi-1 phofu but mama basoleka kudala long time before ndiye Delft futhi. Okay. Behlala be-Crossroad eVeza. Okay. Soleka abantwana basebancinci. So I think izinto ze-depression usolekele owabo uTsolo. Okay. Wavuka waklina wathi ufuna ulala zange aphinde avuke. Yeah. May his soul continue resting in peace. Sure. Kuthiwa ngumuntu osoloko ekhala ngenhloko ecinga kakhulu. So i-depression iyabulala. Yeah. So I think yiyo yambulalayo. Yeah. Abantwana bakhe bebancinci. Yeah. Yeah. So nina xela ba hayi man whatever infacing nayo depression TB I have to bounce back because of imphilela abantwana bam. Yeah. Ekabilo xesha uba ndife ngoku even though abantu bebesithi ndizawufa. Yabo but I made it. So I think imthandazo yancedayo because ngobe ne depression endla ngothi ngijonge ikhabhathi kodwa ndiyazi ba akho pilisi apha. Akho ntambo. Apha ngase ndisixhome ngase ndityipilisa. Yeah. Lale ngavuki. Ebusuku andilali ndiyacinga oku. Xa nje esibane ekseni uthiwa nxilile kandilali. Because andinabuthongo. So i-depression uba ne-suicidal thoughts ufuna uzibulala into okudala uyicinga. So la ne-anger nabantu umuntu ndiyamphoxa umuntu. So abendlini andiclean kumdaka abendlini nami andondlula ebhedini sha kunjalo. Ndixeleke nje andityi enough ndehle wethini. So I think naloo nto yoba ndibanjwe yi-TB it's because of bendingatyi enough. Ngazoyanga because of cinga kakhulu. Yeah. Yeah. Ndingxilela apha komehokini ndithenga utywala ndiziselela. Just to cool down, to ease it down, but I'm making things worse. Yeah. But ke umthandazo uyasebenza. Yeah. Because bendithandaza. Andifunda iBhayibhile.
then ngicula ingoma senkonzweni because sikhulele ecaweni masikhaya enkonzweni epostile sinabasepostile so ngicula ingoma sepostile that grind Yeah. kanti athekwa iTB so bengiqala ugula life in yami for the first time so Yeah. ngabomhleko umuntu German xa egula akacelanga ukugula Yeah. sandagula life in khona ngizogula ngasenemdala so Yeah. ukugula ngagula nobumncinci nobumdala urich uphuwa uzawugula qa Yeah. so abantu mabazijonga apha phandle depression iyabulala Yeah. it's a demon it's a demon if Yeah. zangubetlishane ne depression awazi into elifeni Yeah. awazi into so sanobasola abantu xa bezibulalayo besihenga sometimes ukunyamezela kwethu akufani amandla wethu awafani Yeah. so mna ndaba nelucky uba ndikwazi uba ndisucceed apho but umuntu omnisa ka succeed uyazixhoma umuntu Yeah. abunye angashini note azixhome nje azibulala into okudala icinga akavukanga wayicinga lanto dala so mnya azimele itywaleni omnye angene kwi drugs so I think it's more like le nto ibithethwa nguMr Lumkile ngoba sithetha phandle Lumkile book joint uthi kufuneka wenze noise because mawusenza noise kakhulu maybe izinto zingenzeki ngalendlela obuplane ngayo then enye into ezakustressa leyo because abantu bayakuhleka abantu ngoba beqhaye sebesenza noise kwezi socials pp maybe nemedia yakho whatever lonto leyo ithandayo ikuphoxile ngolento bekuthanda uphi ngolo muntu lo bukade ubhizi naye iminyaka bumpusha bekuhleka abanye abantu babesitsho kom akushiya la we ke ngathi uyaphuhla ignore lewe ozabuye ezwengo I'm happy man but like at your time of recovery besides Olet, who's that one person you feel like ayijonga lo muntu uyancekelela umuntu uyancekelela ichomi yami eseJoburg Queen Gqom sithi Queen Gqom Asiphe Asiphe she's a private doctor ehlala apha eDanone she's an artist vocalist yakhonza sensiwe ngumuntu bemane ke encheck even nango sengowa 3 TB ngoyimne bengixelele okay ufuneka uyikhiphe sakho ze-TB ngixele be-symptoms zihamba kanje uzabanje kanje nakanje stage still until ugqibe if uyazitya wenze sure uyazitya awuziyeki because ke wazitya wazeka uzibona ngathi wena uyaphila uzavele berongo xa uphinde ibuye atheke kubulala so you have ba uphilela abantwana bakho family yakho amaphupho akazofezeka lo waphushayo to closer busisa manje nithandazisa ke manje nipha nemali ke manje nifakela yabo ngumuntu ogrind so she's a sister to me even though singazalwanga abantu abe-1 but she's a sister to me we always appreciate into ezinjeya Natal like abantu abanjeya yabo and we're very considerate when it comes to your health yabo la way one thing I noticed in Cape Town we live in silos yabo ungababona abantu mhlawumbe kwivideo e1 twas known as wezabo imash pit anzazi wezalo 2K but ubabona like yabo they always together but at some point they live in silos yabo and then uzazibuza at the end of the day ba hey yenzeke njani into yoba ubane behlala nabantu abaninzi man yabo la way kanti okwakuhlala nabantu abaninzi bengaminishi anything because ingqondo yakhe even though ehleli nabantu ayikho kwapha kula situation. I want to ask you another thing that's really personal. It's either you have an opinion or you have a thought or a feeling. If you don't wanna hot man yabo, but I'm just curious yabo. I don't know if you might have seen the Black Couch, the Black Couch, the New Wave podcast episode with Braley. No. Who's the other girl? Riley. No, Kwanda. Like, did you watch that episode and how do you feel? How did you feel after like watching it? If you watched it, and what's your take? Ndayibukela leyo ndibukele last year before ndiza apha ku December ndo2 ngabo kanti beyoshaya inye podcast yesibini ngoko ngigqibele shaya leyana performer mosisomandla akhala khona kanti baphinde bambiza apha ubulelani class no Anele lamntana Anele I think nzaya nampa soon so on waiting list I felt it yabo for Braley Prof yabo I felt it because of bendingekho
besingekho yena bekhona iyayazi Yeah. and kukho amagama abantu phabo aba-close kum abanye babo yabo Yeah, yeah, yeah. like uX yabo Yeah. so andazi kwenzeka ntoni but it is what it is Yeah. ibuhlungu mfowethu Yeah. ibuhlungu Yeah. because akekho umuntu onothanda udade wabo wadlwengulwa Yeah. yabo lo ndlela yenzeka ngayo xa ibekwa isitori Yeah, yeah. but I don't think uyaxoka Yeah. I don't think umuntu angaxoka ngalo way Yeah. ba wadlwengulwa ngaloo ndlela yenzeke ngayo Yeah. sinabungqina but kodwa ke Thixo yaziyo Yeah. nabo aba bantu babekhona pha Babekhona. lo muntu ayenzayo yabo Yeah. nezinyanya zawo boke Yeah. That was a tough episode, man. Yeah. That was a really tough episode, and I've always been careful of talking about it. I've only talked about it with Uprili, Yes. but when she was here on the podcast, because I think she did that one, and then she came here. So that time we did speak about it partially. ndibukele nale So- interview akuyo Yeah, abantu yaxoka she's making yeah, ufuna uthengisa ingoma zakhe yeah. kanjani na Yes. Yeah, but so I was just happy to Yeah. have that conversation with Yeah. because I'm to have like sensitive conversations like without the actual person Yeah. being aware. Yes. And also I wanted to ask you that, like, did you ever make peace with Unokwanda? I tried to Yeah. make peace with her sasibizwe ichomi yakhe phaa kwalanga she's my friend as well Yeah. nolitha mbembeni so we tried licela uxolo ke mna ke even monile Yeah. cela uxolo Yeah. ndabona ke uyancuma ke kumnandi ke ndilicelela uxolo but yena she never ask uxolo back but ke it is what it is but Yeah. lo manje nandicelile uxolo if ndimonile Yeah. yabo if ndimone njani Did andiyazi she seem like someone who's accepting your apology? sahlala sancokola after that ixesha elide phaa wakhatshwa ke nam ndahamba ke sabe siselela mna nolitha Yeah. best friend yakhe Yeah. tend to be my friend ke as well Yeah. nomjita wakanolitha wekhona ubuye sponsor azama uyithetha leyo yabo but ke Yeah. ndibulela mna uba tisayithetha Yeah. because Yeah. mna if like ndizawukhipha igrudge for yena into zam Yeah. zizohamba kakuhle because ndiyazivalela ii-blessings zam Yeah. so Yeah. to uba let it go Yeah. noba bengamnandanga Yeah. yeah Now I'm happy that at least you got to, because I'm thinking like, was it before, after like depression? it was that time of depression but ngakayiqaphile Okay. uba hayi Okay. sindibambile but kodwa Yeah. ii-signs zakhona bezikhona Yeah. bezikhona ii-signs zakhona Yeah. iyo zimbi ii-signs zakhona mibro iyo zimbi Yeah. sometimes vele ungazivuya ube mdaka kwalapha esiqweni ngathi uliphara mibro Yeah. kushana indlela ke esingena ngazo thina Yeah, man. Because my thought is like, I wish for not. I know Abandu like how they feel about going back to their past. Yeah, but Abandu, they don't want to face their past because like it's considered as weak. Yes. Yeah, bola way like you're funando never. But I always believe that if you don't fix your past, bruh, it's always gonna haunt you. Yeah, but and it's gonna reflect on the next person that you meet. Yeah, bola way. So I wish mhlambi na ngoku sewubuyile ta. For peace sake, not for LB ndondoni yabo. Like for peace sake when I die yabo like for now when xa usosebenza yabo. Yes. Pushing other artists kubekho la nhliziyo imhlophe yabo. Yabo la way. So cause like ezinye anger zisabotaja potential successful businesses. Yabo. Anfuna uyithetha bengafuna uyithetha lewe on camera, but I want to make you an example yabo. There's I won't name yabo. Yes. There's a person yabo that has influence in certain artists. Yes. And that person makes sure but like those people stay away from this platform. Yabo. Even if I invite those artists, they will never come on this podcast.
Yeah, but because Yeah, of that one person and how they feel. go. Yeah, understand? Yeah, But now imagine that Ababandu, they won't get the opportunity to tell their stories in a different light. yes. It's not that they won't have an opportunity to tell their story. They can tell it through music videos, through Yes. radio interviews, Bam. through TV. But this is a different light. This Yes, is a yes. different scenario. Yeah, understand? Oh, Which yeah. is also an opportunity in a way. Yeah, Yes, understand? Yes. So they won't be able to do that because they are hindered by one person's feeling. Sure. You get what I mean? Go. So in a sense that you now like are pursuing pushing as artists uzipushayo ngoku. Yes. Yabo. Mhlambi energy yakhe might reflect along the way and say hayi suyenza into ethile because yena is capable of this and that yabo. Hence I'm saying that peace would be nice so that now xa usebenza uyayazi uba you can even use the blueprint yakhe to say this is the example Yes. that I want to show you to the artist that you are pursuing at that time and say nanti blueprint senza lena le. Yeah, understand? Because you have a right to use it as a blueprint. You have peace with that artist, and also like you were the responsible person for some of the work done with that artist. Yeah, but hence I'm saying like I wish Nyan you get that opportunity to like lay it out. Nyan, even now you're not sure if like at that time like why tata Nyan the way abola way. Yes. But if ever it can happen, izawukhulula nawe to make sure that you are moving forward. Yeah, bo. And I want to ask you now, okay, you said you were working from the Eastern Cape, ne? And pushing, who are you pushing? Brief information about this artist who's pushayo ngoku. Artist endipushayo Les Lord. Yeah. Lazola. Yeah. Then ibe ngu zethu vocal. Yeah. Yeah, zezethu xondelo ke lo. Yeah. Yeah, ibe ngu asemahle aba. Kuhleza CPT stage name yakhe leyo. Ibe ngu Somi Sot. Yeah. Sanomfumana recently because of Les Lord organize leyo. Yeah. So ipart yethu ke ngoku team. Yeah. So ke bayi4 abantu endibaphushayo ngoku. Okay. But yena main artist yalapha ke ngu Les Lord. Okay. Yeah. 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 Les Lord is a graphic designer. Okay. Yeah, he's a DJ. Yeah. Model as well. Young Bamba. Yeah. Yeah. So umjita at least wenza into ezininzi akenza into eyi-1 noko. Yeah. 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 So yeah, but bonke ke bayenza model bonke bobayi4. Okay. Because uSomi Soti lona yena content creator, Okay. MC. Yeah, Okay. yeah, if like maybe khona ne-event maybe singakufakela yena as a host as an MC. Yeah. Yeah, uyi model naye. Yeah. Yeah, but ke they are musicians. Yabo benza any type of genre anyway bonke. Yeah. Abazivaleli kwi-genre eyi-1. Yeah, even nohleza CPT naye nozethu vocal nabo almost benza into eyi-1 bonke. Benza any type of genres like special amapiano ke aba bayi2 Somi nozethu vocal benza amapiano nohleza CPT. But uhleza CPT we are rapper ke no rapper like uLes Lord. But uLes Lord enothanda i-rap iskakhulu but he can do also hip-hop. Okay. Yeah, I can do any type of genre but uthanda i-rapper ngumrapper. Yeah. Hip-hop artist. Yeah. Yeah, so ngisebenza nabantu abanjalo. Okay. Yeah, so ndingabantu abasha. Yeah. Endithandayo yabo. Abantu abamamelayo. Yeah. Nami ndifunda something kubo ngoba ndimdala mina kubo. Yeah. So into engayaziyo ndifunda pha kubo nabo bangayaziyo bayifunda pha kum. So babeka ideas zabo ndize nezam sibone isithathe sibeke play. Yeah. So siyakholisana kule game yabo. Yeah. Even though ngekho lula. But ngosisasebenzela igama lethu ngoku yabo. Yeah. Because ndiloye wow boom izinto siza kakuhle ke pha back then with that first artist. Yeah. I believe ngoba ngesikude kakhulu ngoku. Yeah. Ngesikude kakhulu if she was still around working with me. Yeah. Yeah, because I was having plans but ke akunani. But still ngiselapha nangoku. So ngisapusha nangoku. Yeah, but anaze nobusawupusha namculo now quiet. Yeah, I haven't heard about her and
For even before the podcast, like boy, Yeah. even after the podcast, Kwaticwaka. I wish she can pop up again, man. She's very talented, yeah, boy. Danchilo kwenye episode that I don't want to talk about her a lot. Yes. Tifuna yena zozitethelela apha yabo. The doors are always open for yena. Yabo la we andifuna ube ngathi ndingila mntu. Yeah, nakubamba. Chitty chatty yabo la we open I platform for wena. Anytime you want to pull up, just hit me up. Yeah. Sincokole yabo la we, because I'm sure a lot of fans akhe ziyafuna ukwazi uba like uphi ngokwenzeka ntoni, like when especially when it comes to music. Bethandwa ngabantu me-product ama-fly yabo abethandwa ngabantu. Yeah, bethandwa ngabantu kakhulu. Yeah. Because she was good. Yeah. Yeah, uyiphiwe laa nto straight talent yakhe. Yeah. Yeah, she's gifted. What other programs are you busy with? I remember you were talking about something that you're busy with. Oh, okay, yeah, into endisandoyiqala leyo yabo ya recently. Yeah. Ndiqale kudala phofu ikhona. Yonke mos le beyiqala apha phakathi. Yeah, start from inside yabo. Izo progress on the outside. Yeah. Yeah, so nayo kudala ikhona njengo Entertainment Connects record kudala nayo irenga phakathi. Finally ndade ndamenza ke ngoku. Yeah. So April Givers ligama lalewe. Yeah, okay. It's more like a campaign. Yeah, but soon is about e-brand registered official because ngoni registration. Okay. But ke ndilindele ipaperwork ibuye yonke ya CIPC yonke zawe moses away. Yeah, so nanze irana online nayo. Okay. Since ndibuyile ngone ufuna ukwenza into ezininzi because ndihleli kakhulu unyaka wonke. So ngenzeka into. So I thank uLes Lord naye ngothini kondikhonda ukuthaba ucela nisebenze naye. Yeah. I think banyani ndandisabambelele kulawe bandihate ngenxa yalwa umuntu. Yeah. Yeah, maybe bengazi ba iyavuka le idea nayo ngoku. Yeah. So I think uLes Lord I think uthunyelwe abantu abadala baze kum. Yeah. Yeah, because akho story angasaziyo ngam uLes Lord. Xa bakudala ifriend yami ku Facebook i-socials yabo qha bengathethi. Yeah. Uzothetha after indibona bandithula ixesha elide wazongicela ba acela sibenzisane. So ndavuma but ndaphetha ndivuma lento ndithi nobuthunyelwe abantu abadala. Yeah. And umjito mamelayo yabo. Akhonda ndifihlela yona yabo as an artist. So ngena umuntu grand for bani ngasebenza nayo ebheka phambili. Yeah. Because a lot of artists ziyafihla izinto. Yeah. Which is it's bad yabo. Yeah. So ndenze April Givers ke lewene. Ndiqala apha April. Okay. Adaphelwe April from the 1st until the 30th. So we would like to give ebantwini bangathathi intweni. Yeah. Yeah, even though nami ngathathi intweni nami andikho better nganto andikho special bafethu namali. Yabo. Yeah. Yeah, because uyazi xa uvelayo kwezwe uyacephana umuntu unemali and akabi namali. Usazama online yabo uhoya wena nefamily yakho yabo. Yeah, but ke yonke into iyabuild mas step by step. Yeah, so le abantu ngicela abantu banikeze ngempahla if banazo. Yabo. Yeah, then mina ne team yami we can go and give it to abantu abadingayo like homeless people, orphanages, school children as well as hospital patients. Yeah, because the reason why ngiqale le brand le campaign is because of ngobenza sibedlela. Yeah. Ngiyabila ke ne. Yeah, so benza sibedlela sure, guys. 2 months, yeah, like 2 months. So njengoba benhleli phana mosmama bese Eastern Cape no sister wami. Okay. Nabantwana. Yeah, so umuntu ebe close apha kumke mkhazi sister wami noSibaro. Wami yabo plus no ankile ne. Yeah, but bengina contacts zabo. Yeah. Because ngonibheke esibedlela ngishiye iphone endlini ayogeni phakum and i-off. Yeah. Yeah, ndiyana uba iwe ngapha kwebed. So akho umuntu ndazi banisesibedlela. Yeah. So bekubhlungu kum ke ungavisithelwa ngabantu. But ndibona abanje banisebedini namba visithelwa zii-friends, family, zii-colleagues baphathela into ezimnandi kuyitya impahla ntontoni yabo. Yeah. So mina ndahlabeka. Mina bendirelaya nje ukutya wasesibedlela. Kwanza xa banza uphuma apha ndifuna ngityile, ndifuna ngitye ipilisi azokwazi uzitya ku-empty stomach. Yeah. Even though ukutya kwapha ngekho mnandi kungenatyiwa, but ndalenza ixesha ndaphuma ke. But ke before ndiphume ndabona litime sekukudala. Okay. Plus nebrother yakho utata omncinci wam. Then ke no-sister wam ke ngoku, cousin sister wam lo mdala, uSihlale Philip apha ePola Park noSibari. Yeah. So kwatsho kwabhetha ke ngoba lafika uleli lazondithatha ke ngoku for i-recovery bande Eastern Cape. So iqale kanjalo into ka-April Givers. So ndifuna ukwenza utshintsho emphakathini, community yabo. Yeah, so ndibona into enzayenza every year. Okay. But xa ndibona iyaphuhla kahle every year, andizuyirana every year, ndizayirana noba kunini ke ngoku, not only ngo-April. Yeah. But iyawuhlala ingu-April Givers igama layo.
Okay. Yeah, so I'm targeting ukuthi like abantu bancede bakwazi unikeza ngempahla essentials shops like oBoxer Gold nezinye maybe uBick and Pay maybe Woolworths. Yeah, but asizovuma zonke ne but kenza uzama I will knock on every door. Yeah. Then ke ndiyazi okay ndikhitharishela abo bantu ke badingayo. Yeah. Asekuhlaleni like ndize maybe kwezo sub kitchens fakela abantu ukutya ntoni yabo. Yeah. Ezikolweni siyo donate yabo. Then sizame no raise ifund senze fundraising yabo. Yeah, so into esiphezu leyo. Yabo. Yeah. Also try Cape Town Market, bro. Ewa. Yeah, go and try Cape Town Market. Iphi one? Lepa Epping. Okay. Like things are good fruit and veg. Oh, okay. Yeah, go try it there, bro. You might get something, pa. Yeah, and they need to needs Yeah. maybe not for man yabo. Yeah, because they have vision lewe ikhula lewe yabo. Yeah, it's an NPO yabo. It's not making money yabo. Yeah. It's an NPO just nje unceda abantu they believe akalantu ba unceda umuntu uThixo man uvela kuvulela amasango kakhulu nabantu abadala bakokwenu xa unceda umuntu. Yeah. Ungasoloko ujonge ubenefit wena wedwa yabo which is great xa ujonge ubenefit wedwa nefamily yakho qha. Yeah. Wonke umuntu lapha ifamily yethu. Nawe ifamily yami nami ndifamily yakho. Ngosingena siduko esiwani singafane one. Long baqhasi ngabantu siyazalana pha kulomhlaba. Yeah. So ufuneka ukuncede xa udinga uncedo. Ndingakuchomeli yabo. Yeah. But yeah, Cape Town when it comes to art, yeah, it's bad man. Yeah. Because sivalelana amasango. Yeah. Chances yabo. Like lewe ichoyo ba suppose babantu baninzi abezile apha kodwa ba influence ngomuntu one. Yeah. So which is bad. So soloko sine haters. Ukuzondela bangayaziyo naye lo muntu lo bangabuza ba why ekokhela kayazi. Never made sense to me, right? Because awungumuntu njalo mfethu, awungumuntu njalo. Awungumuntu bad. Cha yazi abantu xa bekubona ukuthi uyaphumelela yabasuffocate. Yeah. So ufuneka uzazi uba ungumuntu once ube nenjaba nje is unknown. Yeah. Yaphila and usezaya kude. I don't even take people as enemies when I brave because like it's just confusion. Yeah, but umuntu lo yena confused yena themselves Izinto zakho mntu. Yeah, so I don't pay attention to Into is negative. Yeah, to what energy they possess. Nah, just take note lendlela benza ngayo izinto. I'm like, okay, let me take a lesson out of lendlela spana ngayo lo mntu yabo. Yes. And just make sure that I don't get such energy around yabo la way. Otherwise abanye abantu they come around yabo umntu through someone thumelisa message kumba man ndiyabawela ukuza yabo benqoma mna ndikuye nalamntu uthi obamba igrudge okanye athi benitshilo ntoni yabo. I think I've said it kwenye episode but there's someone that I want to talk to yabo. Sure. Yena ucimfana ba inoba mhlambi I'm an enemy to her but like I'm just a dude bra ndizenzela media. Yeah. Yabo and ndihlala ematyotyombeni nabazali. That's me yabo. Yes. There's nothing beyond low way. So ngelinye imini mhlawumbe ane chance ndizayithetha lento naye mhlawumbe sibe right yabo because mna ndingilamntu I don't want to leave loose ends yabo. It's not really loose ends but like I don't want to leave into ezije unattended yabo la way and then ke ngoku xa kusekwenzeke izinto ndibengona ndizisola bayo bengena chance yothetha such things. I want to ask you Onata, like in the past 7 years, so from 2019 till now, like what lesson have you taken out of your own life in yakho? Imfundo endithathileyo kuyo yonke le nto enzekileyo ebomini bam. Yeah. Oh, ndiyazi because ngathina sawuthi les banzisho ndindumuntu othuleyo. Yeah, ndiye ndafunda ba hayi man. Xa into engavumi manxa ifosteli. Yeah, let me go with the flow nabahamba nami ndihambe nabo. Yeah, ongafuna uhamba nami ayizondibona late. So andizocenga ndiye xa abantu uziphinda ngicenge ngoku andiziphinda ndizithandise. Sakwenzela into ngicimba i-right for him long baqha ndingacross omnye umuntu. Yeah, ndifocus kum nefamily yami qha abantu abanthandayo naba-close kum abanthandayo. Yeah, because mna bendingulamntu mosothanda ba ngase siphumeleleni sonke. Qha abanye abantu bathatha i-advantage ngenxa yaloo nto. Bahamba amazi lo muntu lo nice nenhliziyo nice lo ebaxolela abantu. Yabo, so bathatha ama chance ba end up bendokhela abanye babo yabo. Bethethe izinto ezirong ngam but it's fine mabazithethe yabo. But infunde nje uba ndini manibe ndodwa ixesha elide. So soloko ndindodwa nangoku yabo.
yeah sondele kwaba ke basondele kum I think lo nto indenza ba continue so bheka phambili yeah akhonto eninzi man akhonto eninzi yeah just nje us distance abantwini abathethe izinto ezirong abenza into ezirong ngam yabo yeah bawudila nabadila nabo bona abafana nabo one day but when grand like grand yeah ndi-right ngoyo but bendikade ngekho right but andifuna uhlala ecangwam ntani ngakubuza uba ugrand grand man ndisol hayi uzali mbuzo taba except grand ndi-right man ndi-right yeah because like thina singabantu abamnyama like asinanyani yeah asikwazi nothetha the simplest thing like mna xa ndibulisana nabantu especially like I practice it kwabantu abaclose kakhulu ke kume yabo but I try to practice it now kwabanye abantu ba like xa umbulisa right athi umuntu njani mhlawumbe ndibulisile right athi ndiyaphila unjani wena ndithi ndiyaphila qha ndine fever so you understand ndiyaphila ke ngokomoya yes but ndine fever physical so that umuntu ayazi ba yabo even if ebeneyeza kwazi uthi hayi man ne fever hayi man lalela yeza so because la nto yovela uthi ugrand in the right uyazazi akho right iyayibola we iyakhawata kanti futhi utshilo kulo muntu ezakunceda uyazama uncedo unalo uncedo lwakho yeah it's all about talking qha ebantwini yabo yeah but ke ngoku abanye abantu the reason sometimes esithi athi umuntu right akafuni bangathi ingxaki ebantwini kunengxaki uza nengxaki wasoloke efuna ucingela yabo so umuntu vela aqonda hayi soka mandithi ndi right koni ngekho right yabo yeah just nje ususa uchuku because abantu bayathetha abantu maybe uzaphinda ayithetha komnye umuntu ngenye indlela not le ndlela enobuyithethe ngayo kuye so qonda hayi mawuthule awufena mthanyana kuchiyo mos so akho lula manje emhlabeni siyajajana singabantu I think yenye into ezasenza singayi phambili even into singabantu abagifted siphiwe sineziphiwe but siyakhuhlelana umuntu maybe ufuna uzithandisa komnye umuntu athetha ngawo umuntu kakubi so mna ndingalamntu ungathanda uthetha ke mna ke ngomuntu kakubi if umuntu uzawuthetha ngawe kakubi kumele ndiphuma apha kulo wele ngcono uba uthetha ngomuntu kwincoko sesithe funeka abe khona nalamntu uthetha ngaye uzokwazi usidefend uba uzothetha ngaye which is ndivumele loo nto entertain which is uyathetha nangam kwabanye so funeka ndingaku-entertain at all and uku-entertain xa uthetha ngomnye umntu kakubi because icacile uzothetha nangam yabo so ibamba apho ndifuna ukuxabanisa before sivale man ujamani funa ngixabanisa but if ikhona iavocado hayi off season kunendayifuna le avocado next month mhlawumbe lanzo ngala April ngizodonate ngengxowa ye-avocado give me your top 5 artists that you wish you were managing right now in Cape Town. Is it 5? Yeah, qoma you acho ngaba bekuthiwa ndimo manage ubani yo. I have so many ideas yabo. Potential ideas. Inoba ngobani nazo artist. Akosho ngobani. Abantu ngoba xa ungathi ngobani benifuna usebenza nabo abantu amanage same thing. Oh hayi awunothanda usebenza nabo yabona ama lead apha eCape Town enza kakhulu cha ingaske bahlonishwe ba recognize ngendlela egrind not le way yenzekayo yazi masima solo kubekwa thina phambili uBrelly ngathanda usebenza naye uBrelly I can say she's a friend yabo because a friend of a former artist bendi manager so we became friends. We even recorded ingoma ku Rebongs 2022 I think 2022 or early 2023 before break up yabo ndingathanda usebenza no lady unalo apha soon recently Blue K you are dope kakhulu no dope kakhulu be friend yami ke trusted SLK but usebenzele Joburg ibengu Efa nayo Efa uNtsembo Efa ibhinqa lokuqala ibhinqa lokuqala owesihlanu ngubani bengu Enigma
why Nick Yeah, ngathi usaphumlile nje. Washo kwathi uphumlile but andiyazi izeno but manje ebonakala nje awuntsenwe Nick Usaphumlile. Usaphumlile namgqibela kudala like actively namgqibela ku October ka 2014 2024 actively. Yeah, boy, like yeah, she's also like a fire, a force to be reckoned with. Yes. Yeah, boy. I like ubonga abantu babalile. I feel like yeah, those are very dope people. Yeah, boy, Sure. and bane potential bonge. Yeah, boy. You'll never reach your full potential life in. Unfortunate. That's the unfortunate part. Yeah, but you can work towards it and enjoy the process of working towards it, but you'll never reach your full potential. Yeah, boy, because we're locked. Yeah, boy, in getting to understand ourselves. Yeah, boy. Yes. And the other theta na bani na the city yazi the food that we eat and the things that we consume. Sure. Zisibambezela to a point that we'll never discover our superpowers. Yeah, I have a high belief that each and every one of us has superpowers. Whether it's to read ingqondo yomntu, whether it's to fly, or levitate, like whether ilondo, like hands kwenzeka magic subone way. Yabo sivulele podcasting ngomhlekazi yabo so this supernatural powers I understand, but now the things that we consume they lock us singade si I understand because I feel like we always even dream about our superpowers but asikwazi interpreter to say that achonga actually mina inoba ngakwazi ulevitate ndihamba apha phezulu kwezindlu ndibhabhe but mhlaze bayibona loo nto uyenza ngathiwa hayi but unikwe into zikumakhulu wakho umnyama unazi powers kodwa umuntu unazi powers qanyani ke hidden because kubona nezame kufika singadubuleki boma kubangadutyulwa hayi le injayi yo yenzeke njalo khasatsha idubuleki kona enye time ngene ibalise libala ndanoba ndake ndalo ndiyathanda phina amabali ke kule podcast sometimes ndingazali noba ndake ndalibalisa na konye time yabo hey khona lo nyaka most like back in the days things were like really celebrated bruh, like they were really like even Majaivane, like there were events for Majaivane, like full events to so bukelo Majaivane bodwa ngo yabo mhlambi izaba one artist performing umculo but go Majaivane bodwa yabo nivi ngo December uyazi ba kuse kuyo yonke into yenzayo nge25 khetha ibrukwe ezoba nempokotho ezininzi because uzophiwa Christmas up uzophiwa pa so impokotho zakho ufuneke zigcwale understand even nento yolwandle 16 yangaphoswa 26 yangaphoswa i1st yangaphoswa kuyiwe lwandle yabo so kuyiwe lwandle ngalonyaka ezazikhathi akusakhala la ndanqana icula la ngoba zawuvele ndikhatho phakula party hey the trendy so but ngela xesha man lo DJ Matha yabo uzobhenga ngela xesha yabo so la era wena tam kukho taxi apha izosilanda yabo siyelwandle so ngumuntu like sasihamba ngokwazana apha engingqina sihamba nabazali asidibana nalondo so nezambezi siyawuziyele music bag so dibana out amamedi gcwalisa taxi kuvayo so siyavaya ngale time yabo normally most of the time get to be honest with you I never knew what driver bethu sometimes asingayifumani taxi prior sivele sihle siyezantsi sikhwaze kwa taxi siqale sayibona yabo ibama izosilanda so awanibiza yabo la we so nangayala time but ngoku le time I use I think it was Strandfontein Road if I'm not mistaken sigqitha ngase Audrey I think so xa isebenzisa la ndlela ingene ke kozandlela zapha
So ku roadblock enzima kanjani Yo. ine traffic cops Mm. kay 3 Yo. cha sithexelele indlela ende ivulelene. straight Okay. yabo akwanojika Yeah. yabo akho indlela ezothi Ingene left. ingena kuyo yabo kule ndlela Straight. uhamba straight qha ngokumek bayibalile uba uphoswe zezi Khona kuhamba. ufunyana zezilane la bawuphoswe zezi uzofunyana zezi yawo Oh. la tata wathi xa igqitha kozoqala wathi lala Utsho kuni okanye ku hayi utsho uzijongile traffic cops utsho kuni nina baqabe kanye utsho. hayi ujonge zona uzijongile uthi mazilale tayamzalala wagqitha kozoqala Ewe. waqhuma xa iphinde sonela kwezinye uyaphinda Yeah. lala zalala lezi sibini Wagqitha. ta wagqitha Yeah. waphinda nakwesi sithathu lala wena lala zalala lezi Ngabathela kana license. noma kaloku ke uyabona izimoto zihlamba zikhosi emthethweni baba ziyaphi but like the fact that wazixelela uba mazilale zalala Azamoya. hayi yeyipower le yata Une ora. ungayithatha kancinci lawe kanti yena ngaphakathi uyayibhiliva nyhalo le nto ayithethayo and uzuyadala ya Ilizwi liyadala man. yabo so lento nditsho uba abantu like they are very powerful Kakhulu if you unlock your power you'll do so many wonders yabo. Bane chakras abantu. Wasikwanikhumbuza i-chakra hands akho mntu oselifini yakho okanye awukabikho ready for ezo zinto Yeah, ngoku yabona ngoku ndifuna uba private ukhona. oh qha ke ya Yeah, bendihleli for 2 years yabo ndifuna uhealisha. yeah Yeah, ngingafuna ujampela into ze relationship so early ndibe khopela istress sami ensenze Yeah. ngomuntu kulomuntu. yeah So ndahealisha ke noko. Because bendifumana uncedo lenye social worker elapha nayo elapha eCape Town apha kwaLanga. okay Usisiwe Khaladi head social workers. So bemane ke manje nithetha naye. okay Yeah. So no at least nizamela uzinceda man yabo. yeah Yeah. hayi Uzinceda. So yeah, I think now I'm ready to love again. Okay. But even though bensoyika bengekho lula. yeah Yeah. But I made peace with myself first into ebalulekileyo leyo. Yeah, even though ke ndandicelile ke nakuye ke. Yabo. Yeah. So Yeah. ndigrand yona ngoba ke ba kwenye relationship but ke ngifuna izinto sifane naqala. yeah Saziwe ngabantu abaninzi. yeah Because into kasaziwa abantu abaninzi abaye abantu banomona yabo. yeah Yababona hayi lo muntu nalo muntu baya kwimpumelelo. yeah So masiba Luis nje. Yeah. Ngento nje bangayazi uba iqale liphi. yeah Like le way ithetha abantu bane powers. yeah Because the relationship ezininzi ze umuntu uyehlukana nomuntu wakhe. yeah Kodwa bebevana bethi sofa silahlane. yeah Kodwa ufumaniseke nexabana ngo out of the blue ngayazi bakuthini. yeah Zipowers ezabasebenzisileyo. Cha ezokungcola. yeah Ezibazi nichithe ningayi phambili. yeah Then uzayirealize sekulate. Yabo. yeah Hayi man. Bese khona into sami engaphaya. yeah Bincedisa ba kwenzeke lento. yeah But ke hayi siyakubongela futhi sibulele nakusisi sathe nombukele phofu sibulele ba usisi usaqhubha kahle yabo akuphathe kahle bhuti man khona abantu abazobenefita ngemisebenzi yakho yabo lawe yeah. so ukubakho kwakhe noko ndiye nditsho ke nangona ke mina ke ndisahleli noba nginyaka wesithathu ngonhleli Ewa. ndiye nditsho kodwa osisi banayo indima abayidlalayo yabo Yes. akwangoku sisahleli sathathe umhlala phansi man Yeah. because khona ichiza abazanalo still nalo yabo bomba hayi ngoku eminye imisebenzi isilele uqomba hayi Yeah man. ndiyabethakala but ke bahle bona hayi bayenza imisebenzi yabo uyibone nembiza pha hayi jonga kukhona umuntu ongisisa ohlalayo yabo ngoku yabonakala ba out yodwa hayi out yodwa le Lisoka. akho umuntu ongisisa ohlala bebo akho umuntu babe kumuntu ongisisa yonke lento ngeyi-order Ngekho nje. ya ngeyi-order yonke lento yabo ngekho washing egcwele kangaka apha bizo ngeyichuthe kudala wesiweather ishushu kamandi kangaka namhlanje ngeyisenziwa kwawena ngosenzela iplate ngokuthi ugqiba uthetha apha dibane neplate yabo qha ke sabethakala phela ifile yabo but
otherwise phuthi manje ndiyabulela wena taya like akululanga uthetha ngezinye izinto on camera yabo kakhulu nasemikini yabo because ngizawuthina abanye abantu baye basebenzise into zabantu ezibhlungu yabo to target them. Yes, it has happened and I even questioned it yabo. I was like I can't associate with such people abazothi xa wena uphalaza imbilini yakho basebenzise eyona nto oba vulnerable kuyo yabo to attack you yabo. That's very low yabo. Yes. So I appreciate the fact that you were able to talk about into obugoa through yona, and also like how I was introduced to you, because I don't know much about you yabo. Yes. But I knew you as a manager yabo kasisi yabo lawe. So I always give courtesy to people based on the mutual people that I know yabo, if I don't know much about you. Hence I don't even call a lot of people to the podcast, because it's quite difficult for me to just talk about anything okanye senze i-podcasting athi job interview yabo uzalwe ngo-19 bani yabo ayinanto ebambekayo like ezofika emntwini yabo lawe, because asiyazi basindisa bani ngoku. Yes, njalo umamele apha yanisile yabo lawe. So ndiyabulela kulewe nigqithe kuyo kwancedakala. Ndiyabulela kakhulu bhuti man, ndiyabulela kwande apho uthatha khona yabo. Ndiyazibophelela man, ndizawufika nala ngxowa yabo. Hayi bayizi ndizawufika nala ngxowa la phakula April. Yes, mayezela apho ndizawufika nala ngxowa yala apho at least yabo ndizawufika. Nam ndiyathemba ndigqibelisanga uba lapha. Maybe kaniphinda ndisiza enza kunami uzakuphathela ipresent. Wena ngiphathela ipresent yezi hoodies sizithengisayo. Okay. Because sithengisa i-hoodies e-Entertainment Connect Record. Sifuna ufaka ne-t-shirts ne-caps, bucket hats no shorts, ne-side bags. So maybe ngizakuphathela le izakusutha. Uzayithanda lo khala la uyithandileyo. Hayi zananza ipromote ayinxiba apha ndipromote ndinxibe apha yabo. Umane benibuza abantu baye uthatha phi le ndibanike ngoku umkhomba ndlela uba bangazifumana phi yabo. That's all ndithetha ke lonto, but ke abanye abantu I think they take time to be used to something yabo. I always tell people use me while it's still available, the platform yabo lawe. There are things that I'm willing to push yabo. Yes. Noba i-500 abantu ababukele i-10 pound 20 ngathenga yabo lawe ngenza low way yabo. So umuntu who's capable of talking to me, and let's see what we can do. Umzekelo ngoku it's been like I think 3 to 4 years disebenzisana no Ikeja yabo. And Ikeja make sure that I'm able to upload this podcast without any struggle. Ziyafika and yabo lawe andisogoli yabo lawe. So those are part of the relationships that I'm willing to have yabo, to push each other yabo lawe. So that's what I'm all about. Ayikho enye into bhuti before sivalo qomba noba silibele ngoku. Hayi nje uLes Lord apha kule nyanga zayo uMarch sizodropa i-EP. Okay. EP ithi Times Now is Time Later. Okay. Besisando dropa mos last year ngoSeptember i-single yakhe ithi bunzima ubomi. Okay. So we're still gonna push him ke yabo, while sisagroma ezintathu ke zizemva kwakhe artist. Okay. So sizapusha lo EP sibone enye into ithini ke ngoku. But we're planning to have i-open mic zethu. Entertainment Connect Record open mic as well. While ke sipusha ke nale apparel yalapha ke yethu. Okay. But maybe now one day maybe siza end up nathi bana i-podcast maybe yabo. Nayibe brand. Okay. So ininzi nje into esifuna uyenza under the brand yabo. But ke zonke zonto ezozithatha ixesha. As a music video ayizawulandela kwangoku sisapusha nje ingoma ngoku. But ke Entertainment Connect Record is partnered with Philippi TV Official. Okay. Yabo lenza filming.
So Les Lord ingoma yakhe ubunzima obomi iyathathwa ke eziyaba i-soundtrack yefilm zabo ezithile Okay. nalapha kwezi ngoma zikho i-PZ4 nezinye zazo zawuthathwa zibekwe ifilm zabo bazazirelease ezintsha. Okay. Yeah, and we are also partnered ke Entertainment Connects Record nenye ikhampani eseMpumalanga Yeah. ekuthiwa Gazata Media. Okay. Yeah, uGazata Media uphusha iGazata Telecom and iGazata Music Distribution. Okay. So Gazata Media, it's a mother of Gazata Telecom and Gazata Music Distribution. Okay. So ke ya sidinga artist ke ezifuna i-distribution singasjoin. Okay. Yeah, but ke it's 389 yeah ngonyaka Okay. to distribute i-artist ingoma zazo yabo. Yeah. Yeah, so ndi admin ke kwiGazata. Okay. Yeah, Gazata Telecom and Gazata Music Distribution. iGazata Telecom yona sithengisa umculo via SMS. Okay. Yeah, so I'm working with those people. Yeah. But in ndibene nabo 2023 so ndabathenga shares for icompany yami. Okay. Yeah. So at least bakhona abantu ke abancedisayo ke eJoburg naseDurban. Okay. Yeah. Isupport eninzi endifumana kwela cala. More than Cape Town. Apha eCape Yeah. Town siyavalelana man yabo. Yeah. Because khona enye podcast bendiye kuya apha ePhilippi Village kuMr Loft Entertainment. Yambona uTaloft. Yeah, bese sayinyathela lo weba siyavalelana apha eCape Town that's why singaphumeleli kakhulu. Like uyabo eJoburg naseDurban kwenza njani? Bayasupportana lamajita. Yeah, Pretoria yonke la walacala kuyasupportana. Thina abantu abamnyama like welicala amaXhosa sinala attendance. Yabo umuntu ufuna utya yedwa which is wrong. Into nayo Bravo Lero ebeyilwela leyo yabo. Thina siyachwenzelana man yabo. May his soul continue rest in peace uMac yabo. Because bene plan uba nami xa ndifikile ndisuke eEastern Cape eQueenstown after le recovery ndifuna udibana naye amjita. Yeah. Maybe ndibana naye no youngster yabo. Yeah. But akwenzekanga kanjalo ke. Yeah, mshito ke kwenzeka lo yenzekileyo kuye yabo. Yeah. Yeah. So but ke still gonna push. Yeah, so ingaskabe Cape Town supportaneni. Abantu abenze art noba yipi art supportaneni singajikelani yabo. Then singaya phambili especially the way sibushayo amaXhosa ke yabo ngatsho kanjalo. Because Cape Town kukho amaXhosa, kukho amakhaladi, kukho abantu abamhlophe. So apha kusetyenziswa language ezintathu mos. English, Afrikaans, Xhosa. So if uso kwenye indawo wena uthethe English Afrikaans usengxakini yabo. So that's why apha siphuhla kade because omnye utsalela kwelakhe icala. So which is nayo youngster siphithi into ayilwayo leyo yayo youngster yabo. Yaba masibe banye yabo. Ngayinga lanto yoba ikhala yabo. Yeah, because land is better let's dominate yabo. Yeah, so sibona uba hayi manje esenza isinhlekisa kwezinye iprovince yabo. Yeah, because khona resources eCape Town. But ke ngoku siyavalelana yabo la way yabo. Yeah, so ngaso singavalelana umuntu one platform like wena. If ukhona umuntu ofuna ukuza, yeah, invite ba umuntu oclient akunikeze into uzifunayo. Then ukushaya research ngaye then uqonda akhe makaza ke azothetha ke lena afuna uyithetha nithethe nithini. So unikeza umuntu iplatform. Nezinye iplatforms nazo abantu banezistream babanikeza abantu opportunities because it's not that xa unika umuntu opportunity ukhulisa yena nawe uyakhula masiklewe. Yeah, it's only about communication yabo. Yeah, xa abantu bakhetherishana umuntu ukhetherishela i-friends zakhe into endibonayo eCape Town. Yeah. Chomi zakhe family yakhe. So April Givers it comes ke ngokulonto leyo uba like we cater for people of any color. Thina sikhetherishela amaXhosa abaZulu yabo Mandebele Baswati sikhetherishela wonke umuntu colored white black. Yeah. Because sinjalo must even Indians. Yeah, as long xa umuntu esokola we're going to cater for those people. So I need to be on each and every platform yabo. Ndizothetha nge-April Givers not only about the Entertainment Connects Record but Entertainment Connects Record iyasebenza ne-April Givers. But into endiyinyusayo ngoku yintoni? April Givers. So we need basibambaneni siphuhlisaneni singabantu sibhekeni phambili yabo. So if singenza njalo singaya kude. Especially kule art yethu ke siphusha apha eCape Town yabo. Into ezifana neXhosa wave yabo. Yeah. Yeah. Before sivale tanti libele kubuza question yami ngithanda uyibuza yabo. Nje uzayithi qaba yabo. Yeah man. What's the one thing that people say about you which is not true? And what's that one thing that people don't know about you and you'd love them to know? Hayi. Dumnone hloni mina man yabo. Yeah. So andifuna ukwaziwa man but kodwa bandazile ngoku. Hayi ndingumuntu ethanda uthetha man yabo but ke ndiyasifundisa uthetha.
Ndomuntu okhule eshaye kakhulu yabona mina uyababezalile eKhayelitsha bese xa sihamba noma mase siye station eniqhubela uPipi nomnqamso benze xa ndibana nabantu mina ndijonge ecaleni ndihamba ecaleni eva komama kanye notimer uthena nothiko lwasho mina ndina ndithi andoyika abantu ndomuntu onenhloni mina qha ngoku ekukhuleni kwami ke yabo nako ke callings zethu yabo so caci bafuna ndikhitshashela abantu ndithethe nabantu so entertainment connects record indenza bani kwazi ucommunicate nabantu ngoku ndiye kuba nenhloni so I'm blessed uba ndadibana nelalady yabo sokwazi ba ndifikelele kule ndawo kuyo namhlanje yeah so I will always respect her I will always love her I will always support her no matter what because I'm here today because of ndahlangana naye so if zangihlangana naye maybe ke ndingekho apha even though it's my calling bekumele kodwa ndifikelele kuyo ngokumuntu so injalo life ufikelela ngomuntu endaweni uThixo uthumela umuntu uThixo ungumuntu sibelieve kanjalo qha funeka siba respect abantu ke sibahloniphe decisions zabo sihlale sithandaza sifasta siphahle meditate yonke lo way sisi distance ebantwini kuba apha phandle today life is so short wabe ne grudges nomuntu funeka sijonganeni yasibani sisho ndithi ngona lapha nisoka uMr Lumkile book joints mos up books so we are planning to do intoni ecosystem so we started it last year besithethele ngayo so abesithi adibane neDreamers Cup nondlula mthi uthethile nabo yabo so kwabe kushota mna bekhona nabanye abantu esibafunayo babekhona ku system singathanda babekhona no Retex yabo no Peace yabo iUGs yabo so we need to make Cape Town great yabo for wonke umuntu ohlala kuyo eCape Town especially ubenza art yabo siyekeni ugwexana manje kwi socials because abantu bafuna utrenda ngoku because of kuthiwa yabhatala umetha so kunenyoka ke mama awukayiphenduli ke ngokenye iparty yele question leyo ba indoni lento abantu bayithethayo ngawe which is not true akathethwa nto ngam okay because the umuntu opportunity kula moment yoba whatever into engathi ugomba ayiyo uyibeke icace yabo so that ungabihlala ikhoma hememo kanye lonto yabo akathethwa nto ngavanda ukuthethwayo ngam okay ayavakala ke da andabulela bhuti man bulela kakhulu ndibulela nakwabantu ababukeleyo I'm Maxhosa element bayandazi ke abantu abahlala nami isiXhosa sikhe singqabele man ngonihlala phela okushini yabo but ke ndikulonto ke bantu bakuthi ke ndisesiXhoseni ngoku ndibulela nakwaba ke bangapha kwelwandle abangasavayo ngoku basithetha ngantoni ndiyabulela nakuni ndicela ni subscribe nobuphi ke eMzantsi Afrika ke if isiXhosa usiva ndiyaxolisela noko nobukhona apho ubamba khona uphinde ubambe uyeke nathi senza kanjalo sisuthu riyasithubeletsa yabo asisitsibi siyasithubeletsa so ndiyabulela kakhulu guys man and uYouTube unento entsha ngoku ecacisayo ialgorithm yakhe whereby requires a lot of likes so that akwazi urecommend ivideo so if ever you are watching right now please like the video offer nje la like bra free aka cost nix offer nje la like if awuka subscribe please subscribe bra subscribe kwakho uzoyeka ukuthi you are le podcast ine camera angle 1 uzothi qingenye imini xa usithi ezi4 camera angles ungabelieve because why you are subscriber then uYouTube what inana kokuncane phuhlisana icontent yenu understand so sicela londo na comments ke ba uyamazi lo bhuti umazelaphi ndono uyithandayo ngalo bhuti ndono noyihlomla ngalo bhuti utsho pa ku comments yabo and also ke usilandele kulama khasi onxibelelwano afana no Facebook no TikTok no Instagram sikhona pha the Kasi Mayhem TV also khona ke la group yethu xa ungumuntu oyi artist or business person or creative person you want to share anything ungasebenzisa pha la group yabo sebenzisa la group the Kasi Mayhemers share umculo wakho pa share ways zakho bakhona abantu pa that will click to your links and support your music otherwise ndiyabulela na ku igeja man make sure ba siya upload as grand
yonke into iyaqhubekeka iyaphambili. Nibulela na ku team yami and happy belated to Babalwa T1 abanye benu bamazi ngosisi lo wecamera yabo so lokho senza abantu babukeka kahle kwezi events. Ndiyabulela kakhulu nakuye man. I hope ibirthday yakhe uyitye kamnandi. Kumnabanye ke abatye izonka ngalamini yabathanda nayo khasitye asina chocolate asina nix sitye izonka thina salala masikhothe namanxeba man kode kulunge nathi sabana abantu bethu. Anditsho kuba ke bosisi khankasani ningakhankasi andiqondi ba senifikile kolonqanaba loba ndamkele ubudlelwano obutsha. Lilonke ke ngalomagama ndithi ndiyabulela man. It's your boy Coffee Mauche in Cape Town. Ikukulethe Barcelona Matshitjo Main Cloud in Paul Sonke City, South Africa, Mzansi.